আছেন ভালো? ও, আপনার, ও, একটু দেখাই, রাস্তার অবস্থা একটু দেখাই, আপনি দেখেন একটু। ওই দেখো অবস্থা, এদিকে গাড়ি আছে দুইটা, বাইক তো আছে, আর অনেক স্টুডেন্ট আছে পড়াশোনা করে, সকালবেলা বাইর হয়, বুঝছো নি? আর বৃষ্টি হইলে তো তারা এখান থেকে পার হতে পারে না। আচ্ছা, ঠিক আছে স্যার, আমি দেখা এটা করে দিমুনে। ও, ইমিডিয়েট যাতে মানে টেম্পোরারি আর কি, পার্মানেন্ট পরে করো, ওখানে যাতে টেম্পোরারি চলন যায় এমন ব্যবস্থা করে দিতে হইব। হ, হ। ওই দেখো, ওই দেখো অবস্থা। আচ্ছা, আচ্ছা। হ, হ। ঠিক আছে। এটা মশকবাড়ি তো না? হ, মশকবাড়ি। হ, হ, মশকবাড়ি। আচ্ছা। হ, একদম অবস্থা খারাপ। ঠিক আছে। হ, হ, ঠিক আছে। ঠিক আছে, স্যার। হ। ঠিক আছে। Ni ani TTAADC constituency ni bisingo Mosok kami o kaisa belai khe lama hamya wngwi tongkha. Hingkhe o lama no tini ang visit khaina phaimani, hingkhe nai to belai nukha ekdom condition hamya no. Hingkhe parani borok bai kok salaikha. Tabuk mo lama twi gari rok, bike rok kwbangma tongo, hingkhe cherai rok bo school pornai tongo. Hingkhe thaisingo ang engineer bai video conference o kok salaikha, lamani condition phunukha. Tini to Sunday, tini office bondo, khwna block o thangnai, parani borok bo thangnai, ang khud bai thangbo thangnai. Thangwi tabuk mo je rainy season o choli manani bagwi kaisa temporary bongno chwng bebostha khlai rinai. Aboni yagulo chini winter season o watwi pamtwi kwrwini jorao hwnkhe permanently solution khlainai bongmo je lama loksak abo o kokno salaikha. Je lama nugwi to belai obostha hamya no, khub kosto kheno lai sulai tongkha bongorok. Hingkhe abono ang sana muchungo, ang chokmari ni swkang kok rijak tongo, ani amchaini jotto jwngjalno twi wngthun, lama wngthun, pherang wngthun, jotto kisuno ang nainai hinwi o kok rimani twino tini ang phai naiphaikha. Khwnabo soni bisingono bongmo lamano bebostha khlai rijaknai tabuk apatoto choli manani bagwi. Hingkhe ani logi tongo para amchaini borok, tei tongo chini sub zonal ni vice chairman, chini borom gwnang Utpol, tei para amchai yango tongbaio, yang baisong tongbaio. Bongni para lamano borok bo khub khatung khajak khaino ano ringkha, hingkhe ang bo phaikha kok rijak ba. Kok wanana kwrwi chwng khwna block o thangwi chwng dui ek din bisingono nokno apatoto laisuman rok bebostha khlai rinai. Hambai jotono.